Super Star, Super Star, amchaini takhuk tei bukhuk song. Bisi brum brum ni hai taklai bisio bo Srirampur 5 nong Bridge Ability Club o Ama Tripureshwari mwtaino rwgwi kaisa Super Star mwsamung panda songchajakha. Phainai 9 December Sonibar ni horo o naithothok Super Star mwsamung pandano phaiwi naiphainani bagwi e amchaini joto takhuk tei bukhuk songno Ability Club ni bwkhak twi khe kha bai khuk bai khe koi horjao. Hambai koboknai Ability Club. Bwskang twi bo hit, mile uklok twi bo hit. Ani yaleng mane bebak jaga twi se hit. Super Star, Super Star, amchaini takhuk tei bukhuk song. Bisi brum brum ni hai taklai bisio bo Srirampur 5 nong Bridge Ability Club o Ama Tripureshwari mwtaino rwgwi kaisa Super Star mwsamung panda songchajakha. Phainai 9 December Sonibar ni horo o naithothok Super Star mwsamung pandano phaiwi naiphainani bagwi e amchaini joto takhuk tei bukhuk songno Ability Club ni bwkhak twi khe kha bai khuk bai khe koi horjao. Hambai koboknai Ability Club. Bwskang twi bo hit, mile uklok twi bo hit. Ani yaleng mane bebak jaga twi se hit. Super Star, Super Star, amchaini takhuk tei bukhuk song. Bisi brum brum ni hai taklai bisio bo Srirampur 5 nong Bridge Ability Club o Ama Tripureshwari mwtaino rwgwi kaisa Super Star mwsamung panda songchajakha. Phainai 9 December Sonibar ni horo o naithothok Super Star mwsamung pandano phaiwi naiphainani bagwi e amchaini joto takhuk tei bukhuk songno Ability Club ni bwkhak twi khe kha bai khuk bai khe koi horjao. Hambai koboknai Ability Club. Bwskang twi bo hit, mile uklok twi bo hit.